Tungma naila. Tam buphuru chimi samung tanglai nang khasa. O pathor ta khe maya rok sini sai tong bole. O bihik tabuk block da hwn solok da khai abo khai han chana chabai nwngna nwngbai ang tongkha bo nukhung han asugwi boso koto koto sai tong kha. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Hwno ang khe pathor bo ano sai rohoru. Omo sara budi kaham kwrwi block khai di hinwi. Bo hai khe bono saina di ta hwna. Aw, ang o buno omo khai rijinai hinwi uansuk tongkha. बात तो सही है। Ka chakiri no to aswkno kwrwi kwrwi. U MA BA paijak rok se asugwi ma tongbaio. Hwnkhe bo MA BA paiyano certificate ma mano. O certificate dam bwswkna tong. 2 teka, 2 teka. O watwi pantwi phaiphuru bol kwrwi hwnkhe khe akran sokjana da certificate no. Block no khai rijinai buno. Bo nwng poriba sai, pore yakarwi block khaisidi. O nini ka pathor song, o bihik block khaiwi bwswk chana chabai nwngna nwngbai tong nwng saidi man. Nai. O nini ka pathor o block ni rang bai nogo achugwi chwng chao, chwng chao, lono kotorma wng tongkha. Australia wakno sol tong si bwlasa. Kosom wngwi si bwle. Kuphur wngkha khe bui bono hothat sa philik char nuk rwkha khe borok wak kuphur yok hai khe rok hinwi si uansuk tongkhamu. Oh my God. Guys, naha nong nung mano nani bwsai se kosom hwnkhe bono norok comment khai sadi tamo bo tamo khulukhe kuphur no. Ja pathor. Ha? Tamo khe? Tam nung suna se kena nangja sa. Tam nor chingda chana muchung. Singke tam chana muchung ya da. Suna chama ning nung mai da tamo. Norok bo swkal hwnkhe borokno musugi bwthai sip kam bwle. Bo. Are khwnagri bo ai jiro. Bo chwngno iko ani bwsano block khairi di pora yakarwi hinwi sawi bini kok bini block khairi masa tabukhe chwng singno se chajak wngwi mwkhra hinwi se comment khaiwo. Mas khaina rwngya bo tamo comment khai tong se nongno. Bini bung se swijak nang le pathor hinwi. Tam pathor tai ani mungkhe kwrwi diba bo simi diba. Ihi bo su bo. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Mwkhra emoji ro hosa tin. Baba, ang camera kai tongo, camera wa de. Camera. Guys, nari norok tam nari. Guys, nong nung makhana kune kusa phai sina hadi anjalan majra berei bui klang thangka. Bo kunu an bwsa kunu comment khas khaya khanya sring ya bo kunu kok rok siniya. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब Wngkha totor sasu kop khaisi di. Bini tongo di, bini bumung hai khe tai oni kwrwi pathor mung. Tam boni simi bahai khe phai bo phai bai siya, borok siya, ani bwsani je siya hinwi bwklang thango borok. Hwnkhe ani bwsai tini totor sak tongkha, tini bagwi aswkno next vlog o je swngnai tong norok tam wngno.